Hwnkhe bahai tong bai. Debguru Light no nukmani YouTube o miya o. Debguru Light bo jotono hamri man phone hwnkhe abono ono kisa interview no hana haimani chwng. Ani team no team to kep kwrwi ang simi no team. Hwnkhe himni tabuk chwng bo bai kok salainai. Debguru Light. Bahai tong hwnkhe nwng? Puja ri tong, puja, puja. Do hwnkhe ang juta rok khukna ta. Juta khungna nangya, Debguru ni ro juta khungna nangya. Debguru ni ro bwkha kaham bai phaikai, juta khungna nangya, bwkha se asol. Do, do. Debguru ni ro juta khungna nangya. Har Har Mahadev. Hwnkhe nwng bai kisa ang kok salainai mani nwng bahai khe obo hai wngkha nwng, mane nini kebo guru de tong na nwng cherai phuru no haino obo hai kisa sai khna rwdi. Ani kebo guru kwrwi, ang no Deb guru. Deb ni bisingo, karon Deb mane Debbarma. Debbarma ni bisingo ang khoroksa guru. Deb guru. Amtwi kha. Hwnkhe ang to agi cherai ni theke no mo hai rok rwngo. Haiphano cherai phuru ang khe phan paiyani bagwi obo hai rok khaimaya. Hwnkhe tabuk khe ang obo hai rok khaiwi lukurok no rugi nainai. Abo hai. Acha, nwng ko saka Deb, Deb ni hoite, Deb, mane, sorry, Debbarma ni hoite Deb guru wngwi hinai. Debbarma ni theke guru, Deb guru. Hwnkhe nini ah jaga ni spelling to ah jaga o DEB se B. Tin kuna jat B. Hwnkhe Debbarma o to B, buma hai B nwng sai manna. Hwnkhe bahai khe amo Debbarma ni hoite phaikha nini ah Deb. Abo hwnkhe ang special baba ani theke ang bono swnam nakha. Abo Deb. Jora buji mankha. Hwnkhe tab clear kok hwnkha hwnkhe nwng Debbarma rok guru bo, Deb rok guru bo wngkha ta. Haiphano Deb ni guru hinwi khe nwng saliya ta public o. Abo hai. Public o saliya mo hai. Haiphano Debbarma ni guru hinwi ang public o srai srai khe sai rwkha. Ang ta. Acha, acha, acha. Hwnkhe o swkang ang nini video kaisa nukha nwng sai tongo nwng 1000 bosor banchima biri slamnai hinwi. Tei kaisa Deb guru tongo abo Pores, Deb guru Pores bo hwnkhe to 500 bosor banchima biri slamnai phone hwnkhe nwng khe 1000 bosor. Ang khe 1000 bosor swnamnai. Ang amtwi 500 bosor rok banchi rwmani swnamya. Karon lukurokno ang kwbangma bosor banchi rwna muchungo. Hwnkhe obono ang 1000 bosor banchima bithi jor twi khe swnamnai swnamnai. Haini bagwi ang iko tini oro puja khainai. O bithini kisa experiment khaina bagwi, karon Deb rok, Deb guru rok to puja bai se ma khaio. Hwnkhe puja bai khainai bithi experiment khaina bagwi ang oro phaimani. Twisa kinaro. Hwnkhe processing, aboni processing bahai choli tong tabuk? 1000 bosor banchimani bithini processing. Ko processing to ang to khlainai ko, haiphano ang niji chawi eba ani je sitcho tolani borokno tongnai rokno chariwi phano ang experiment khainai, tarpore ang lukurokno bagwi rwnai. Hwnkhe Deb Guru Light, nini, nwng to bithi swnamnai hinwi sao, hwnkhe nini lab rok ko tong? O, ani lab de. Amtwi Deb Guru rok to kun lab kwrwi. Karon twi kinaro mwtai khai khai, mwtai khai khai, bo hai, bo hai, bo khai khai mang uansukma abono chwng bonaji hai khe kaisa togwi swnamnai. Ga togwi bonaji hai khe swnammano kaisa, mane awan hai khe kiting khe belep dulnai. Ga dulmano machanai. Twi pora rok nwngwi nai machanai, mo hai. Acha, hwnkhe tei kaisa kok, nwng samani Los Angeles o nini samni jani atmani phola sogwi hinwi samani abo nwng kisa ano kisa kaham khe sai di khna ri manno. Amo de, o phola khe ani nijini no, ang to oro Deb Guru se, atwi, hwnkhe ang to kwthwi se, hwnkhe ani sori o hapjak, ani sago phola hapjak, Mahadev, o Bholenath Mahadev ani sago hapjak, ani phola khai US, United States, Los Angeles sogwijak, a borokni bumung wngkha, wngko Lionel Kusi, a borokni bumung. Acha, mwtai khaimani bade nwng nogo thangwi kunu nesa rok kha khai? Nesa de, nesa khe ma khaio abo. Tam tam nesa khai nwng? Nesa de, nesa to ang to Deb Guru. Ang to mwtai khaina hwnkhe bui kwbangma phaio. Hwnkhe baksa chuak bwtwr twi phaio. Hwnkhe abono ma nwngo, karon khib rohorna boya. Hwnkhe abono rohorwi no chwng Uma Devi song bai pal khe nwnglaino horo khe party ma khailaio. Abo khe kubui horo. Kobor dance rok ma mwsalaio. Ate ta. Hwnkhe tabuk nwng to Deb Guru bile nwng jotono sai mano. Hwnkhe ang nono je interview nahana hinwi haimani nwng abo nugwi tong nini yapha rogo. Ang to uskango nugwi paikha. Acha. Ang video rima pore jeske phano nwng sok phainai hinwi ang pura pura guarantee riwi sai mankha. Haini bagwi nai ang tini khai nwng sok phainai no hinwi nai ikoro twi kinaro obo hai khe puja rwi, puja rwi ma tong phaikha. Ready wng tong phaikha ta? Ready wngwi tong phaikha omo hai ta. Ang karon ang to Deb Guru ble, ang yapha nasikhe sai ri mano. Bo borok bo dino phainai, bo borok bo dino, bo borok bo dino, bo borok bo dino asanai, bo borok bo dino thwinai, bahai bai khe asanai, bini yakung yakmaya da asanai, na bukung kwrwi, bukhuk kwrwi da asanai, abo bebak ang nai ri mano. Ang ta. Hinkhe nwng samani bohokni pathor rok hamri mano hinwi nwng koijon rugini bohokni pathor no hamrika? Hinkhe abo nwng bahai khe hamri man tei bahai khe pathor nuk tei bahai khe pathor hamkha hinwi saiman? Karon ang nijo pathor wngjak. Hwnkhe ang nije pathor wngkha, bohok samani ekdom tamsana ekdom jala nangwi thango. Hwnkhe ang aphuru ani montro try khai naikha, twi pora nwngwi. Hwnkhe iko twi pora abo, abo twi pora, obo hai khe twi pora montro saina yakoi, a twi pora nwngkha. Twi pora nwngma pore siri kwchak swtwi o, mane no twi pora nwngwi siri kwchak swtwi kwchak mane no pathor. Hwnkhe ang aphuru saimankha, o ani bohogo pathor se tong bwla. Hwnkhe aboni pore ang teisa obo hai khe puja rwui nai, montro sainai, twi pora rwui nai, twi nwngkha. Aphuru khe a pathor kupurwi swtwi buru phaikha gura gura hasing hai. Hwnkhe ang saimankha je, o, mo hai khe se pathor hamo. Hwnkhe ang aphuru manthai khe eko pathor hamrinani chengkha ta lukurokno, mo hai. Acha, hwnkhe tei kaisa kok, nwng to kwbangma borok social media o nwng twi roast rok khai tongbaio. Tei bo tamo tamo comment rok khai tongbaio. Aborok twi nwng tamo sana muchung a haters rokno? Haters rok bagwi? Karon haters rok bagwi to kun sana kwrwi. Devguru sob somoi buini bai kaham nainai. Karon ang to Devguru light, real Devguru. Ang to Mahadev se. Hwnkhe ang bo video khaina khaithun, jolijak thun. Haiphano borok kubui no siyako. Tobe Devguru jolijak kha hwnkhe onek sorbonas wngwi thanai. Abo khe kubui kok. Sorbonas mane? Sorbonas mane bini family o jesphano wngwi mano, ba jesphano wngwi mano bini bwsa bwtwi eba bo phano jesphano buma bupha bini jaiti gusti phano wngwi mano. Abo hai ang jolikha hwnkhe Mahadev, Devguru Mahadev jolikha hwnkhe. Hwnkhe nwng tabuk jora twi jolikha nwng je haters rok bai nwng roast rok khaijakmani, comment rok khaijakmani nwng jolikha? Obossoi jolinai, karon joli phano ang montro riyakho, ang montro rikhe tobe finish wngwi thangnai jottono ekdom ses sorbonas pura. Tobe ang joli phano montro riyakho, kisa kha logwi mar tongo lukurok ano kubui, ani kubui no siya khuni bagwi, haini bagwi. Atwi. Acha, Devguru hwnkhe nwng je reason ni bagwi oro haimani, amo nwng success wngkha o jaga je hai topos khaimani. Reason de? Mane topos khaima to mwtai se. Mwtai. Mane ang to saimanya aswk, tamo mane mono topos de hinna mwtai. Tam hin mono. Chwng kaisa twi gana puja rw hwno, Ganga puja. Topos ya na? Sorry, ang puila topos ni sijak. Tei chwng Ganga puja rwui nai horo thangnai. Horo thangman pore nai, mukumui kisa montro porinai, aboni pore nai, oboni kaisa wngkha nukjaknai. Kaisa phol, oboni kaisa result nukjaknai, obo je puja rimani result nukjaknai lukurok bagwi, 1000 bosor banchimani bithi, uda wngno uda wngya oboni kaisa result mannai, abo hai. Do, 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 akon hwnkhe. Aswkno kok hwnkhe. Ang thangkha Devguru hwnkhe. Do, do. A few moments later. Mo YouTuber rok bai bo jala no. Abi lukurokno kisa thoki jang kisa bohok pam banchi nangnai ble.